Molweni. Oh, ndiyaxolisa man. Baninzi abantu bekudala bezama usifowunela, bezama usifumana. Ndiyaxolisa ngoba singafumaneki man. There are a couple of izinto man that we're busy with. Eziqonda uba zingakwazi usiphathela ke noko i-revenue for uba sikwazi ukwenza ezi zitori zenu zi-free. So we've got an elite project that we're doing. Pagwa 5 number 2, that's what 11 BCM. So we're busy with that installation. As you know, I'm a telecommunication engineer, so that's my field, that's how I hustle. So ndiyaxolisa manje ungafumaneki, and phinde at the same time I've got it's lesizini emigidi nam ndiyolusa kulo December, so couple of izinto manje ezibamba ndibhizi zezo. But anyway, starting from next week, mid next week at least noko ndizobe ndikwazi ke ngokuphefumla. Ndiyaxolisa, there are a lot of abantu abasifowunelayo abaneengxaki ezindlu, and I'm not sure uba we will be able ukwenza izitori zezindlu ezininzi, because when you do izitori zezindlu you need ixesha enough for ukwenza investigation, ujonge, wenze interviews, editing, zonke ezanto eza. But anyway, siyaxolisa, ndiyaxolisa kongafumaneki nindifuna, but let's hope uba nalena iproject siyibhiziyo nayo izoncedisa kule nto ye-BCM TV siyenzayo. Enjoy festive season. Thank you for your support. Don't forget to like the page. Majority yenu aniko ku Facebook, amikho kulandela ku YouTube. Sicela niyoregisterisha, niyosubscribe ku BCM TV kulandela ku YouTube. Sicela niyosubscribe ku BCM TV YouTube, so that sikwazi ufumana i-revenue. Siyabulela ngento yonke nisenzele yona kulo nyaka, siyabulela nge-trust, siyabulela ngee-numbers enisinike zona kulo nyaka on Facebook. Now ndibaweleza numbers ziye YouTube, and with this Wi-Fi ifakelwa ku-township, hope uba abantu bazosubscribe because i-TV zenu i-Wi-Fi izobafumaneka, idatha izoba into of the past ngoku, so abantu bazosebenzisa i-Wi-Fi. So masithembe mani uba nizolandika izikhalazo zedatha uba iividiyo zinde, so kwazi uqala mhlawumbi next year senze no live ngoku. But anyway, thank you for your support. Enkosi nangosimamela. Thank you. Usiviwe Mahlahla from BCM TV. Bye bye.